Bu Tika, silakan. Oke, terima kasih Pak Putra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk seluruh siswa mohon untuk mengaktifkan kameranya selama PBL berlangsung. Mohon mikrofonnya yang tidak berkepentingan untuk tampil di hari ini bisa di-mute terlebih dahulu. Mohon untuk diperhatikan, disimak tampilan hari ini. Terima kasih semua teman-teman. Bisa kita mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Silahkan Kaisa Marwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Praises are to be mounted to Allah, the most gracious, most merciful, whose bounties and blessings are unbounded and uncountable, allowing us to gather here virtually. Peace be upon our beloved messenger, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who drove the human race out of the depths of darkness into the twinkling light of Islam. Please allow me to introduce myself. My name is Kaisa Marwa. I'm from 10th Social 1, and I'm the Master of Ceremony for today's project-based learning. Today's project-based learning is still related to COVID-19 because COVID-19 has roamed the world for a year. People are in great despair. That's why we're going to discuss how to deal with this gloomy pandemic from civic education's perspective as an answer to your lemons that emerge during this hard time. But first things first, please mute your microphones so you won't distract the ongoing event. Also, please listen carefully and pay attention to the upcoming documentary.
people from moving in public places and work from home if they're able to. Bukan lagi PSBB transisi, tapi kita harus melakukan PSBB sebagaimana masa awal dulu. Boredom due to COVID-19 that led people into creating a crowd. The pandemic have been going for over a year, and many people have been suffering. But because of the restriction that has been loosened, many people used the opportunity for recreation to lose their boredom. But people didn't follow the strict health protocol and increased the COVID-19 cases. And then, until when will Corona end in our country? Okay, now let's pay attention to some presentations about maintaining national integration as a solution for fighting this pandemic as one nation. The clearer explanation will be brought to you by Tia Anggraini from 10 Social 2. Please take your time. Thank you, Marwa. Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Tia Anggraini from 10 Social 2, and today I'm going to explain about COVID-19 from civic education perspective. As we already know, COVID-19 is a contagious disease caused by severe acute respiratory syndrome coronavirus 2 or SARS-CoV-2. The first case was identified in Wuhan, China in December 2019. The disease has since spread worldwide, leading to an ongoing pandemic. So what was the impact of COVID-19? At around March 2020, Indonesian government, alongside with other country government, released a statement to lock down the whole country for 2 weeks. The purpose of this lockdown is to prevent the rapid spread of the COVID-19 virus, which can spread from various things such as physical contact or through the air. People were panicking because of this virus. This panic caused people to do panic buying. Panic buying is a situation in which many people suddenly buy large quantities of a particular product or a commodity, as many as they can, because they are worried about something bad that may happen. The action of panic buying caused a lot of product price to increase. This will be a bad thing for people with low economic. At this time, mask, hand sanitizer, and health products were so hard to get, and even if you can find them, they were in very high price. Fortunately, after a while, the act of panic buying has calmed down and product price has also came back to normal. Since the pandemic has lasted for quite a long time, people need and want to go out has increased. People started to go out for various reasons. Some went out to work, to go to school, and some went out to get some fresh air. This shouldn't be a big deal if you follow the protocol. But a lot of people don't follow the protocol. This could cause COVID-19 virus to spread fastest, causing the number of COVID-19 cases to go up and harder for health organization to handle. So how do people react to COVID-19 pandemic? The act of panic buying is actually an example of selfishness that caused by panic or fear. Some people went out of their way to buy particular product until they ran out, causing some other people can get those products. The panic that was caused by COVID-19 pandemic has made people to put one step ahead of others. Not to mention, the seller who sell this highly needed product raised their price to a really high price just to get profit. Not following the protocol shows people ignorance of COVID-19 problem. They don't realize that what they are doing create impact to other people. A lot of people are struggling to fight this disease. Health organizations are trying their best to cure and get rid of the virus. But there were still people who choose to ignore this and do whatever they want. These people choose to ignore the amount of death that this virus has caused only because of trivial reasons, such as wearing masks makes them hard to breathe, it's hard to hear what other people say, or even just because they don't want to. This act of not following protocol convinced some people that not following the protocol is not a big deal. So we need to share awareness about this COVID-19 problem and remind others to follow the protocol. Sharing awareness about COVID-19 will help people to know more about what is currently happening and help health organizations to cure this disease. Your mask keep me safe, and my mask keep you safe. Now, what can be done to solve the COVID-19 pandemic? National integration can be one of the solutions to finish this pandemic quicker. National integration is the bond and togetherness between people regardless of their caste, creed, and religion or gender. It is the feeling of oneness, brotherhood, and social unity under communities and society in a country. With national integration, we set aside our selfishness, our difference, and get rid of people ignorance.
Together we can fight this disease. Let's do our own part in fighting this disease. The health organization will do their part in killing the people who are infected, and we can do our part in sharing awareness about this disease, following and reminding others to follow the protocol. And if you can, please gather donation to help those in trouble, especially economic problem in this COVID-19 pandemic. That's all for me. Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awesome. Thank you for your elaboration. Now let's have a look at the Bahasa Indonesia version that will be presented by Jahan Rairanu from 10 Science Free. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Jahan Rairanu dari kelas 1043. Dan saat ini saya akan menjelaskan pandemi COVID-19 dari sudut pandang PPKN, bagaimana kondisi integrasi nasional saat menghadapi pandemi COVID-19. Kondisi Indonesia saat menghadapi COVID-19. Kondisi awal menghadapi pandemi terjadi banyak sekali kejadian. Setelah Presiden Joko Widodo mengumumkan kasus pertama COVID-19, banyak orang melakukan panik buying, di mana orang membeli banyak barang penting seperti bahan makanan, masker, hand sanitizer, dan barang-barang penting lainnya. Banyak orang-orang membeli lebih dari yang mereka butuhkan, sehingga menghabiskan stok dan tidak menyisakan untuk orang lain, karena yang juga membutuhkannya. Kemudian adalah menolak anggota keluarga pulang. Saat awal-awal pandemi, banyak orang yang masih sangat khawatir terhadap virus corona, bahkan sampai menolak anggota keluarga pulang karena bekerja di rumah sakit yang menangani COVID-19. Juga penolakan pemakaman jenazah yang penyebab kematiannya adalah COVID-19. Banyak warga di beberapa daerah Indonesia menolak pemakaman hingga menutup jalan agar mobil mayat tidak bisa lewat. Hal ini sangat disayangkan. Jasad yang seharusnya segera dimakamkan namun tertunda karena pertikaian. Padahal jasad yang kematian atas COVID-19 sudah tidak bisa menular. Selanjutnya adalah kondisi Indonesia saat ini. Saat ini masih banyak sekali hal yang terjadi. Pandemi yang sudah berjalan lebih dari setahun dan kasus COVID-19 yang lebih dari 1 juta kasus. Orang sudah malas, capek, dan lelah atas pandemi ini. Orang-orang sudah tidak takut awal pandemi, dan bahkan sudah menganggap virus sudah tidak ada. Saat peraturan pembatasan sosial dilonggarkan, orang-orang mulai membuat keramaian, mengisi tempat-tempat umum seperti mal, restoran, atau kafe, dan bahkan tempat berenang umum. Mereka sudah tidak peduli. Protokol kesehatan sudah mereka lupakan. Bahkan sekarang orang memakai masker tidak untuk menghindar dari virus, namun untuk terhindar dari hukum. Mereka salah paham. Pelonggaran batasan sosial dilakukan agar ekonomi negara dapat berjalan. Namun orang menganggap itu sebagai tanda virus sudah tidak ada, dan mereka bisa melakukan hal apapun. Dari masalah tersebut, hal apa yang dapat timbul? Masalah yang dapat timbul. Pertama, kesadaran yang menurun. Dari banyaknya orang yang sudah lelah terhadap pandemi, dan orang-orang yang tidak peduli atas protokol kesehatan, itu kesadaran akan menurun. Sama seperti virus, malas melakukan protokol juga dapat menyebar. Dan juga terhadap vaksin. Awal-awal, banyak orang yang bilang bahwa vaksin tidak berguna, bohong, atau bahkan berbahaya. Namun, sekarang banyak juga orang yang menganggap setelah divaksin, kita menjadi kebal dan tidak akan terkena virus COVID-19. Padahal itu adalah hal yang salah. Lalu, ekonomi yang semakin terpuruk. Kita tahu, pemerintah mengeluarkan anggaran miliaran, bahkan triliunan, dan juga hingga mengutang ke World Bank agar pandemi di Indonesia bisa cepat selesai. Namun, masih banyak orang yang tidak peduli dengan malas melakukan protokol, dan tidak mendukung pemerintah dalam menghadapi pandemi ini. Jika jumlah orang tersebut makin banyak, ekonomi kita bisa jadi lebih buruk lagi. Selanjutnya adalah pemulihan jangka panjang. Pemulihan yang seharusnya dapat dilakukan dengan waktu yang normal akan susah digapai. Dikarenakan seperti sebelumnya, orang tidak patuh untuk melakukan protokol dan tidak mendukung pemerintah. Maka pemulihan dapat terjadi, namun akan butuh waktu yang lama dan akan memperburuk kondisi Indonesia. Dari masalah ini, apakah solusinya? Salah satu solusinya yang dapat kita gunakan adalah integrasi nasional. Integrasi memiliki arti pemboran hingga menjadi kesatuan yang utuh atau bulat. Dan itu merupakan hal yang harus kita lakukan untuk menghadapi pandemi ini. Saat ini, integrasi nasional masih lemah, namun kita dapat memperbaikinya. Salah satunya adalah meningkatkan kesadaran. Sadar, pandemi ini adalah masalah bersama. Kita harus dapat bisa bersatu, menjadi kesatuan yang utuh dan bulat, walau berbeda suku, ras, agama, dan budaya. Untuk dapat menghadapi pandemi ini, kita harus dapat mengerti dalam diri kita bahwa yang kita lakukan tidak hanya untuk diri kita sendiri, namun untuk kebaikan bersama. Sadarkan satu sama lain untuk bersatu dan serius untuk melawan pandemi. Kemudian bekerja sama.
semangat yang sama atas melawan pandemi ini. Walaupun berat dan susah, namun kita harus dapat melawannya. Bekerjasama dengan membantu satu sama lain, bekerjasama dengan menaati peraturan pembatasan sosial, dan juga mengingatkan dan mengajak orang-orang untuk melakukan hal yang sama. Dan yang terakhir, apa yang kita lakukan adalah untuk kebaikan bersama. Teman-teman, saya akan menggunakan satu peribahasa Indonesia, yaitu berakit-rakit ke hulu, renang-renang ke tepian, bersusah dahulu, bersenang-senang kemudian. Kita harus berusaha dan berjuang melawan pandemi ini, walaupun menderita atau kesusahan, agar hari esok bisa lebih baik, agar hari esok kita bisa bergembira. Pendahulu kita dapat berjuang dan bersatu, walau berbeda-beda melawan penjajah. Kita juga harus bisa berbeda-beda namun bersatu melawan pandemi ini, agar kita dapat menikmati hari esok. Sekian dari saya, mohon maaf bila ada kesalahan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Excellent. Thank you for your elaboration. Now I need every participant of this Zoom meeting to be silent and to behave. Feel the energy, reflect on every single word of the upcoming poetry. Saya minta waktu tiap peserta dalam pertemuan daring ini untuk merenung sejenak, menggunakan hati, pikiran, dan penginderaan Anda semua baik-baik. Rasakan energi, resapi makna tiap kata. Hanyutkan diri Anda dalam pembacaan puisi yang akan ditampilkan selanjutnya. Biarkan puisi itu masuki dalam jiwa Anda. Pandemi, karya Ahmadun Yosi Herfanda. Kau datang tanpa mengetuk pintu, tanpa ragu mengaduk-aduk luka hatiku. Perih, segera ku kenali wajahmu. Kau bawa kabar tentang saudara-saudaraku yang kehilangan. Kusut wajah mereka, nyaris putus asa. Dan kau sendiri suntuk menduplikasi diri di paru-paru, membuat darah sesak, napas tersumbat, dan mau pun mendekat. Ku kenali namamu, tapi tak ku tahu maumu. Benarkah kau malaikat Tuhan yang mau menata kembali kehidupan, atau rekayasa penjahat kemanusiaan yang sembunyi di balik kematian? Yang ku tahu, kau telah ciptakan petaka dan kelaparan bagi saudara-saudaraku. Yang ku tahu, kau ciptakan ketakutan dan kecemasan yang menyebalkan. Kau datang tanpa mengetuk pintu, memaksa masuk, menyusul bagai hantu. Aku ingin mengusirmu, tapi kau melekat bagai virus laknat, tidur di dada saudaraku, ngompol dan mendengkur. No more they, no they may. We have to cooperate to fight this pandemic as one nation. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Berempatilah pada orang lain, jangan hanya mementingkan diri sendiri, supaya wabah ini bisa angkat kaki dari bumi pertiwi.
With that being said, we've come to the end of project-based learning session. I hope the information conveyed throughout the event is beneficial for all of us. Semoga kita bisa mengamalkan pengetahuan dan imbauan yang telah disampaikan. It's been an honor to be the MC this morning. Di langit malam tersingkap bulan, angin bertiup, berarah ke awan. Manakala ada kesalahan, sudilah kiranya dimaafkan. Have a nice day. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaisa Marwa. PBL-nya di Civic. Oke, alhamdulillahirabbil alamin. PBL untuk Civic hari ini sudah selesai. Terima kasih untuk pengisi acara Kaisa Marwa, Yahan Ranu, dan Tia Anggraini. Berakhirnya PBL, maka waktunya kalian untuk masuk ke sesi 1 pembelajaran. Terima kasih untuk semua yang telah mengikuti dengan baik, dengan hikmat. Semoga apa yang ditampilkan bisa membawa manfaat bagi kita semua. Dan pandemi juga bisa segera berakhir di negara kita dengan semangat persatuan dan pemahaman yang baik tentang integrasi nasional. Oke, teman-teman, terima kasih. Saya tutup PBL hari ini. Silahkan berlanjut ke sesi 1 pembelajaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.